Hola, ¿qué tal familia Margarina? ¿Cómo están? Espero que estén muy bien. Hoy es jueves de recetas. Hoy vamos a hacer una receta japonesa que a todos los japoneses les encanta y sé que pueden encontrar los ingredientes allá en sus países. Vamos a hacer udon. Niku udon. Niku udon, que es udon con carne, sería fácil. Vamos a utilizar este udon que ya está preparado. Yo sé que ya lo venden porque en México sí me lo encontré en Sam's. Así que en ese tipo de tienda lo pueden encontrar. Por general vienen 2 o 3 empaques. Y necesitaremos carne un poquito delgada, zanahoria, cebolla. ¡Ay! Cebollín largo. Ese lo vamos a utilizar la parte verde para acomodar y la parte de abajo para la sopita. Miren, así. Y a los que les vayan a doler los ojos, que mami, ahorita me están doliendo. Pónganse unos goggles que no tengo. 2 cucharadas grandes de azúcar. Y para hacer la sopita del udon, que está muy buena, usaremos mirin, salsa de soya y este que viene siendo dashi. Hay dashi en polvo y dashi líquido. Y si no llegan a tener dashi, pueden escoger bonito. Es como pescadito que sí venden también allá. O también ya venden la sopita ya hecha. En un sartén vamos a poner aceite, el que tú desees. Puse un aceite de ajonjolí. Y si ponemos la zanahoria, la cebolla. Vamos a sofreír. Cuando la cebolla cambia de color, ponemos la carne, la salsa de soya, el mirin y la azúcar. Al final ponemos el cebollín largo. Dejamos hirviendo a fuego lento por unos 5 minutos, viendo que toda la carne y toda nuestra verdura absorban muy bien el sabor. En un sartén pondremos agua a hervir, así como el dashi, que viene siendo el caldo de pescado. Y vamos a poner a hervir el udon, dependiendo cómo vengan las indicaciones en tu sobrecito. Lo vamos a poner por 3 minutos. Y eso es todo, absolutamente súper fácil. Ponemos en un bowl el udon, así como nuestra carne. Ya tiene lo que viene siendo el udon un saborcito a pescado, entonces la carne tiene un sabor dulce. Vamos a ponerle un poquito de caldito de la carne y el caldo que hicimos ahorita con el udon. Y eso es todo. Y listo, ya hemos terminado y la verdad es que huele muy bien. Es algo súper rápido, no hace más que en 15 minutos. Pero cuando no tengas tiempo y tengas ahí udon listo para preparar, lo haces fácil. Además que ya está haciendo frío y está ideal. Y al final le pones un poquito de cebolla larga. Y eso es todo. Súper rápido, fácil y delicioso. Y es hora de la degustación. Veamos qué tal nos quedó. Itadakimasu. Le encantan a los... Bueno, es que a todos los japoneses les encanta esto. Es como el espagueti. El udon. También es una de las 1000 formas que se puede hacer udon, porque es como las gorditas en México.
Hay gorditas de todo tipo, harina, de maíz verde, de maíz de todos los colores. Luego el relleno también es diferente. Más o menos así es el udon, que tienes udon y lo puedes hacer de muchísimas formas. Así que espero sus fotos si lo hacen. Y recuerden taggearnos en las redes sociales. Nos estamos viendo en el siguiente jueves de cocina. Bye bye. La cebolla queda dulce. O sea, a los niños también les va a gustar porque la cebolla es dulce. Ay. 向こうって吸う時ってズルズルってやらないんでしょ？ Ya no. ね。 No, no, ¿verdad que no comemos así? Miren, así. Espérate. でも結構とってますね。でもうどんはあんまないけど、そばが特にズズズズズって。あ、虫の子もできるけど私はできない。本当に。ゆきゆき日本人だな。ねえ。ね。なんか出てきたよ。それないね。ね、お皿もあれでしょ。日本人持って食べるけど。あ、これね。日本語口にね、持ってきて食べるのね。ね。Pues si vienen a Japón, se pueden comer. Como siempre quisieron comer de niños. でも、コミナ小さい時に、これ買ってやるんだよね。で、お母さんがいつも送られて。逆だよね。こうちゃんと持って、こうちゃんと持って添えて食べなさいって。ねえ。怒られる。ね。パスタ。パスタはフォークで丸めて、口に入る分だけを持ちてるからパクって一口。吸わないかなあんまり。Pasta, la pasta, una tienda de pastas, de espaguetis, aquí en Japón, donde se usan los palillos. No tienen los, bueno, sí te puedes pedir un tenedor, ¿no? Pero se usan palillos. Entonces, me pregunto si también harán el sonido de absorción de la pasta. Que es un como tema que están ahorita hablando entre los japoneses, porque en el 2020, que son las Olimpiadas, viene mucha gente de Europa, sobre todo de Europa y América Latina, y no están acostumbrados al sonido. Y a los japoneses se les hace normal de absorber la soba y el udon y, bueno, en este caso también la pasta. Y están inventando un tenedor que al momento se le sonara un sonido como el de los baños, pero como el de los baños, estoy en la gastronomía. Y luego dicen, pero si es un sonido como el de los baños, la gente japonesa va a pensar que están en un baño. Entonces, bueno, es un show ahorita todo eso. Si ustedes han practicado comer así, 頑張れ。